pusu ku, ibayu me ing pilubluban ku. Kaliwan mu na kakung kasalanan at katapatan ibie mu na kanaku. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Sagipan me ing bie ku, o Dios ku, at iligtas mu ku king kamatayan. Kanita matula kung isalita ing kekang pamagligtas, o Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Ain ku, o Dios ku, tanggapan mu, mapakumbabang ain ning anak mu, ing pusung mapakumbaba at sisisi, kapilan man e me tanggian, o Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu, o kakung Dios, o kakung Ginu. We come to you on this day. With faith we kneel down to pray. Wash us from our guilt and free us from our sins. Teach us to love you, O Lord. We open our hearts and we praise you, Lord. By your cross, you save the world. Forgive us our sins, have mercy on us. Teach us to love you, O Lord. We come to you on this day. With faith we kneel down to pray. Wash us from our guilt and free us from our sins. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak mu naman pu. Ban maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting banal a misteryu, sisian ta pa't pagkalungkutan ding agawa tamung kasalanan. Aminan ku king Dios, Amang mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanyawad ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning amanu mu, tingka mu ing makapagmulala nang pangasaut keka ning ketawan. Ipagkalub mu sana king banal a kapulungan mung Kristiano, kambe ning matatanggal nang debosyun at ning mabie a kasalpantayanan, pamalagwan na nang misadsad karing daratang nang kapagmasusyan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Samuel. Karing aldo reta, ing Ginu nganang migsalita kang Samuel, "Katmuan meng laru ing kekang sagu at lumakad ka. Tutuburan da kang kang Jesse a tau Belen. Uling aku mismu memili kung metung karing anak na, at iti ya ing gawan kung ari." Inyang karas da, amatan ne i Eliab at nganang minisip, "Piyung ini na pin ing pinili nang Ginu." Dapot ing Ginu ngana kang Samuel, "E mu na pakalawan ing itsura na o ing keyang sukad, uling aliwa ya yan ing kanakung pinili. Ing paglalawe ning Dios e na kalupa ning king tau. Ing tau lalawe ya mu king itsura, dapot ing Ginu king pusu ya makalawe." Pepakilala na lang Jesse ring pitu nang anak a lalaki. Dapot i Samuel ngana kang Jesse, "Ala yu kareti ing pinili ning Ginu." Kitang na kanita kang Jesse, "Ila na ngan den ding anak mung lalaki?" Mekibat ya i Jesse, Atin pang metung, ing pekabunsung dili, ala yu keti, atyu king pastulan, magbante ya karing tupa. Kanita i Samuel ngana kang Jesse, "Parakit me, e tamu lulukluk mangan anggang e ya datang keti." Peparakit neng Jesse ing anak. Metung yang anak a malare balat, mapundat a mata, at masanting a lalaki. Ing Ginu ngana kang Samuel, "Sulung, tugtugan meng laru king buntuk ing anak, ya na kabud yan." Kanita i Samuel kinua ne ing sagung mitmung laru at karin murin kabang kayagape de ring kapatad na, tigtugan neng laru king buntuk ing anak, at ing Espiritu ning Ginu sinalake ya kang David. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pastul ke ing Ginu, e ku magkulang nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku. Pastul ke ing Ginu, e ku magkulang nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku. Pastul ke ing Ginu, e ku magkulang nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku. Pastul ke ing Ginu, e ku magkulang nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Karing pastulan a malabung, karin na ku bibili. King lele ning danum a makasngo, karin na ku tatayran. Ing kaladua ku, karin ne pakasngawan. Pastul ke ing Ginu, e ku magkulang nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku. Pastul ke ing Ginu, e ku magkulang nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku. Antabayanan na ku king daklat ning kabanalan, alang-alang king lagyu nang banal. Dumalan ku man karing libis a mapanganib, ala kung pikakarugan a sagkul, uling atiu ka king siping ku, ing pamarug mu at tukud, ila ring babie sikanan lub kanaku. Pastul ke ing Ginu, e ku magkulang nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku. Pastul ke ing Ginu, e ku magkulang nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku. Isasadya me ing dulang king arapan ku, king mismung tatangalan da ring kakung kasalang. Ing buntuk ku linyan me king laru, at maglapo ya ining kakung saru. Pastul ke ing Ginu, e ku magkulang nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku. Pastul ke ing Ginu, e ku magkulang nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku. Wa, pawang kayapan mu ampon ganaka ing talatuki kanaku, karing sablang aldo ning bie ku, manuknangan ku king mismung bale ning Ginu, king makabang panaun, angga king alang anggang kapupusan. Pastul ke ing Ginu, e ku magkulang nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku. Pastul ke ing Ginu, e ku magkulang nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku. Pastul ke ing Ginu, e ku magkulang nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku. Pastul ke ing Ginu, e ku magkulang nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Efeso. Kapatad, ikayu mismu kanitang misan atyu kayu king dalumdum. Dapot, manibat kanitang miyagum kayu king Ginu, atyu na kayu king sala. Mibie-bie kayu sana antimo ing karampatan karing anak na ning sala. Uling ing pasari ning sala mayayakit king e gana-ganang mayap, matulid, at tutu. Pakapag-aralan yu nung nanu ing makatula king Ginu. E kayu makitalamitan king pamanyapat karing mialiwang dapat a alang kepapakanan a bubunga ning karalumduman. Bagkus, pamarokan yu la at palto yu lang alang kepapakanan king kapamilatan ning pamanugali yung mayap. Uling tutu pin makarine la mang mabanggit king pisasabian ding mialiwang bage a daraptan da king makalihim. Nung deting bage milwal la king masala, ing tune rang kabaldungan makilalang masalese. Uling isanu pa man meslagan king sala, mirinan kalinawan. Inya ngana pin sasabi ning himno, "Migising ka, ikang matudtud, subli kang mie, at i Kristo aslagan na ka." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu at parangalan ing mayap a balita. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Aku ing sala ning yatu, ing Ginu yang mengamanu. Ing ninuman tuki kaku, ing bie na miaslagan ya. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka, Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka. King pamaglakad nang Jesus, ikit ne ing metung a taung mibait bulag, linura ya king gabun, at ginawa yang burak king lura na. Tinapal ne ing burak karing mata ning tau at ngana kaya, "Munta ka king piskina ning Siloe at manos ka karin." Ing buri nang sabian ning Siloe, mituburan. Minta ya pin ing tau, inos ne ing lupa na, at migbalik yang masala mata. Ning kasiping nang bale kanita, at ngarang kinutang, "Aliwa ya iti ing taung sadyang makalukluk king dalan-dalanan at magpalimos?" Ding mapilan ngara, "Ya pin." Dapot ding aliwa ngara, "Aliwa ya, kalupa ne mu." Inya ing tau mismu, ya na ing migsalita, "Aku pin ita." Kaybat ing taung sadyang bulag, tiki re karing Fariseo. Aldo ning Sabat, inyang Jesus ginawa yang burak at pepasala ne mata ing tau. Ding Fariseo, uli nita, kitang dang pasibayu king tau nung makananu yang mesala mata. Sinabi na karela, "Mitapal yang burak karing mata ku, menos kung lupa, at ngeni manakit na ku." Ding mapilan karing Fariseo ngara, "Ing taung dinapat kanyan, e ya malyaring manibatan king Dios, uling e ya tutupad king kautusan dikil king Sabat." Ding aliwa ngara naman, "Makananu nung arapat ning metung a taung makasalanan ding dapat a makapagmulalang anti reti?" At misasalangsangan la, sasabian da. Inya ring Fariseo kitnan deng misan pa ing tau, "Sasabian mu pepasala no ring mata mu. Ngeni, ika nanung sabi mu tungkul kaya?" "Metung yang propeta," nganang mekibat. Mekibat la kaya, "Ikang mibait minlunga king pamikasala, ika ngening mituturu kekami?" Tiwalag de pin king sinagoga. Abalita nang Jesus king tiwalag de pin, inyang akatagmu ne, ngana kaya, "Maniwala ka king Anak ning Tau?" Mekibat ya ing taung mesala mata, "Sabian yu pu kaku nung ninu ya, Ginu, ban keta makapaniwala ku kaya." I Jesus ngana kaya, "Ikit mu ne, at iya ing makipagsalita keka ngeni." "Ginu, maniwala ku," ngana ning tau, at sinamba ya kaya. Iti ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu, mayap a abak pu kekayu ngan. Ing masakit a panamdaman a siguradu ning taung masakit, ya pin itang masakit na ka, sisisyan da ka pa. Nothing is more painful than when you are sick and being judged. At oyan pu ing penamdaman ning bulag king ebanghelyo, inyang ikit de ring Fariseo. Bulag ne, magkasakit ne, sisisyan de pa, at inusgan de na iti uli ning kayang pamikasala. E na naman dugu biryanan ing mabulag ya. Kabait na, e ne menakit. Metung ya mu pu ing lalawen da ring Fariseo at ning Ginung Jesus king ebanghelyo. Metung ya mu pu ing taung bulag. Oneng ating aduang paglalawe. Inya pin ing kutang, Ot e la parehu ikit dening Pariseo at ing Ginung Jesus? Ing pakibat pu, uling e la parehu mata. Ing akakit ning tau, ing akakit ding Fariseo king taung bulag, parusa, kasalanan, mekad kalaban mu naman. Dapot ing Ginu, ing akakit na, ining bulag, tau yang makalunus at mangailangan saup. Inya pin, masanting ya pu ing ebanghelyo ngeni. Tungkul ya king bulag a menakit at ding manakit a mebulag. Makananu pu ita? Bulag a menakit at manakit a mebulag. Ing bulag, ikit ne ing masala, ikit ne at akilala ing Apung Ginu. Ding e bulag a Fariseo, ing akakit da mu ing mali at bulag la king akakit ning Apung Ginu. Ing akakit ding e manakit a Fariseo, ing bulag, alamangan ya, apikasaman, apamarsalanan. Masakit ne, pendikdik de pa. Dapot ing akakit ning Ginu king taung bulag, tau yang makalunus, asopan, apagmalasakitan, at aluguran. Inya pin, migit ing akakit ning Ginu kesa king akakit da ring Fariseo, uling ding Fariseo, ala lang lunus at malasakit king taung bulag. Mekad ikatamu ngan pu, balu tamu ing malilyaring gera ngeni king Middle East. Mapalyari pung itamu ngan, akakit tamu king TV at king social media, ing pinsala ning gera, lalu na ring mengamate. Uling kutang pu, concern tamu pu ba? Malulunus tamu pu ba king akakit tamu? O pota, kalupa tala ring Fariseo king ebanghelyu, magkasakit na la't mangamate, sisisyan tala pa. Pota sabian da ring aliwa, kasalanan da ring keng Middle East, inya pin nakamal ing gasolina ngeni. Kasalanan da ring migigera, inya pin nakamal ing panyalwan. Palage ku pu, ing ordinaryung tau king Iran, king Israel, at king Amerika, e da naman pu buri ing malilyari. Ing kutang, sisisyan tala pu ba o kalulunusan tala? Nung makalunus la, agyang pangadi mu la mu sana. Tandanan tamu pu, ing ating lunus at malasakit kalupa ning Ginu, migit palak ing kayang akakit. Inya pin, e mu pala katarata ing makabulag. Mabubulag tamu mu naman, potang e tana malulunus, potang e tana magmalasakit. Nganang Samuel king mumunang pamamasa, e ka lalawe king kabud mu makalto o makalage. Ing paglalawe na ning tau, e ne kalupa ning paglalawe ning Ginu. Ikatamung tau, ing madalas tamung lalawen, ing makalto at makalwal a itsura. Dapot ing paganaka na mu namang Samuel, ing Ginu, pati ing makalub at makasalikut a pusu ning tau, agyu nang lawen, agyu nang akit. Ngana pin king librung The Little Prince, "It is only with the heart that one can see rightly. What is essential is invisible to the eye." Tandanan tamu pu, ding makalto, madalas mababo la mu. Ding bage maulaga neng kai, Makasalikut la king agyu nang akit ning mata. Atyu tana pu ngeni king kapat nang Domingo ning Kuaresma, at malapit ne pu kanyan ing Maleldo. Dapot ngeni pa, pagsadyan ta ne. Makananu taya pung pagsadyan? Pa-check up tamu pu mata. Inya pin ing Laetare Sunday a ini, eye check up Sunday ya naman. At nanung pakibaluan tamu king check up ngening Domingo? Pakibaluan tamu, nanu ing makabulag a lawe. King ebanghelyu pu, malino, aliwa mu itang bulag ing mebulag. Pati ding taung manusga kaya, e la naman manakit. At dening manakit a mebulag, areni, they do not only need sight, they need enlightenment. Kailangan dang mipamasalan. Atin pu kasing masala mata, oneng madalumdum la kaisipan. What is the sense of sight if you do not have light? Nung e ka rin mipamasalan. At nanu pu waring makabulag a lawe? Kapailan ing panaun a manakit tamu, dapot mabubulag tamu? Pota pung purus namung marok ing akakit mu king paligid mu. Potang e mu na akakit ing ustu at masanting kareng kapara mu. Sabi na pin Saint Maria Eugenie of Jesus, "To see the best side of others is a gift." At mabubulag na ka naman, potang e mu ne akakit at akikilala ing Apung Ginu king bie mu. At nanung lunas karin? Kasalpantayanan. Nganang San Pablo, "For we walk by faith, not by sight." Mabibie tamu king kasalpantayanan king Dios, at e mu kareng bage mayayakit keni king yatu. Talakad kayu pu at ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong memate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ipanigapu tamu king Dios tamu, ing aslagan na katamu ampon ding sablang tau, king mabilug a yatu, king sala nang Kristo, at imong pakibat kareting panalangin. Ginu, pakalulu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding anib ning banal a kapulungan, ampon detang magsadyang maging anib ra, king Paskua ning pangasubli nang mebie, manakit lang panibayung sikanan king pakalulu ning Dios, manalangin tamu king Ginu. Ban ding sablang tau, manakit lang manatiling kapayapan king kaburian ning Dios, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban ding bulag ampon ding masakit, ding salunan ampon ding mabibinana, manakit lang labis-labis a pamamatula king lugud ning Dios, manalangin tamu king Ginu. Ban ding sablang sasambang atyu keni keti, manalangin lang masampat a kasngawan king kayapan ning Dios, manalangin tamu king Ginu. Ban ding meyangu na bie tang kapatad, manakit lang alang anggang tula king bale ning Dios, manalangin tamu king Ginu. Ginung Dios, e matatdang sulu ampon Ibpa ning sala, king kapamilatan ning kamatayan ampon pangasubli nang mebie Jesucristo, tinabuy mu ing dalumdum ning pamikasama ampon pamaginlag, at tigtug mu king pamilya ning ketawan ing maslag nang sala ning katutuan ampon lugud. Pakibatan mu la ring panalangin a paparas mi keka. Saupan mu kaming mibibie antimong anak ning sala, kaniting aldo iti at aldo-aldo, ngeni ampon kapilan pa man. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, iyampang mi la king altar mu deting ain a magdalang alang anggang kapaldanan, at makapakumbaba kaming manalangin king deti mu rin ain, papalyarian mu lang ganap king kapanyamban mi keka, at mamunga lang kaligtasan para king metung ya yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Tinaid ming meto ketawan, a kakapkap busal ning karalumduman, at dela ne king sala ning kasalpantayanan, king kapamilatan ning pamikatawan nang tau, at detang mengabait a lipa ning kasalanan a mana, papalyarian na lang mangayampun anak mu, king kapamilatan ning pangadilu ra king danum ing pangaduang pangabait. Uli nita, ing banua ampon yatu, misasanmetung lang midadalit bayung sunis, kabang sasamban da ka. At ikami, kayagum ding sablang anghel king banua, papasyag mi at ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug ming Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinung ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, ampon para king sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Sasamban da ka, O Kristo, Inya ngeni ing gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie, ampo ning kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Joseng esposo na, kambe ring nuan a apostol, at kambe ring sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun. Apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mitmung kapanaligan at lugud, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes mu ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios, ika ing mabie sala karing sablang taung mibabait keti king yatu. Pasalan mu la ngeni ring pusu mi king aslag ning grasya mu, ba kaming misip parati karetang matampa at makaibie tula king dibinung kamalan mu, at aluguran da kang mitmung katapatan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. O Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, abayan mu kami king pamaglakbe mi kaniting Kuaresma, turuanan mu kaming mangadi a manibatan karing pusu mi, at pakiramdaman ing siwala mu a sasabing, "Magpayapa ka at baluan, aku ing Dios mu." Antabayanan mu kami karing dapat ming pamag-ayunu at pamanisi, ban makapagbalik ke lub keka, mipnung kalayan, ating matibe disposisyun, ban akit, abalu, at atukyan ing kekang bukud a kaburian. Mirenan ke sanang inspirasyun lalung sumuyu keka at karing kapara ming tau, ban luguran da kang parati king mipnung ganaka. Mananu na sanang ing grasya ning pamanalangin, pamag-ayunu, at pamagserbisyu, ibayu no ring bie ming mapakumbaba, mapasalamat, mipnung saya, at milalablab, ban tune lang mibayu ring pusu mi at bie king bie upaya ning kekang krus at pangasubling mebie. Amen. Santo Cristo del Perdon, Birhen ning Lourdes, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko ngan king kapayapan. Salamat king Dios.